Oskar väga hästi suutis selle söödu vahelt võtta, kas teeb Suharovil ära. Avab Graubergile ja Grauberg otsib Räävist, aga Räävisel Tšurilkini vastu ei ole ikkagi mingas, aga seda ta ei teinud. Grauberg, Teko, Oskar kannaga Lokile, Lokil on palju ruumi, kas tuleb mingi löögi üritus. Sööd Graubergile veel, aga Sillamäe veel puhastab, aga 40 sekundit on aega ja Sillamäe... Nüüd klotsimber tõstma ei hakka, aga... Jälle Laabus saab palli tagasi, aga ei ole nagu seda järgmist käiku kuskilt võtta. Ja nüüd oi ja Tammeka siit... Premis mängis, vaatame Tammeka rünnaku ära. Läheb äärest läbi, võimalus madal Talban, Koskor 1-0! Suurepäraselt välja mängitud rünnak ja see sama kapper, see sama emotsionaalne taksikoer, kellest me siin oleme korduvalt. Mängis pikemalt Infoneti vastu 2015. aastal vahepeal mees Ungaris oli, aga see hooaeg on olnud natukene professionaalsest jalgpallist eemal mänginud siin ranna ja võtti ja teinud muid asju, aga nüüd... Telepidist hetkel nii palju näha ei ole, aga igal tahes võin kinnitada, et siit endiselt vett taevast alla tuleb ja nüüd keskväljal seal viga esimene kollane kaart ka siin täna ja on Aleksandr Ivanjušin see mees. Ikka piirdus seal vaid suulise hoiatsega. Karofelt ka mängib edasi ja siin on nüüd uuesti Paidul võimalus, on seal Henri Hanson ja on seal 3-0. 37. minutil Henri Hanson juba kolmanda värava. Peab paremaks äärele tagasi sööta ja on ise uuesti liikunud keskele. Vainume leiab ohtlikult nüüd seal. Ja rikosetist tuleb nurga löök järjekordne. Koskori löök oli see, jah, mis siis rikos... Paistab, et nagu nendes üleminekutesse tuleb võrdlemis hästi, et leitakse need kohad üles ja vähemalt sellist head teravust ja aktiivsust nende mängus praegusel hetkel on. No kui vaadata neid hetki, kui võidavad palli, et siis sellel hetkel, kui nad võidavad keskväljal palli, siis tegelikult... Mängijad on ikka väga tuliselt siia teisele poolele tunnud. Ja nüüd on ohtlik, Räbis lööb ja olemas, 1-0. Kevin Räbis. Nii ja vaatame, millega ta meid üllatab nüüd. Kevin Räbis ilusti. Ja nii on. Ja tuleb peale lööke, Valvera Vall ja neljas. Aga ei, sulu seis. Selles olukorras, noh, sealt, jah. Meetri pealt.